Kali ini kita masak nasi goreng yang simple dan mudah. Semua bahan-bahannya gampang untuk didapatkan di pasar atau di warung-warung terdekat. Oke, bahan utamanya adalah nasi, kemudian sini ada mie, kemudian bakso daging, terus ini ada daging cincang, bawang merah, bawang putih, tomat, daun bawang, sawi, dan kol. Serta ini ada kecap yang kita gunakan, ini sambal, serta bubuk kaldu. Oke, pasti lezat nantinya. Ayo makan di rumah. Oke, kita mulai untuk memasaknya. Pertama kita masukkan minyak goreng secukupnya. Oke, cukup. Kita tunggu sedikit panas. Oke, untuk pertama kita masukkan dagingnya terlebih dahulu. Ini. Oke. Pertama kita masukkan daging. Kita tumis dagingnya. Ini. Apabila dagingnya sudah sedikit kecoklatan, kita aduk dulu sebentar. Apabila sudah kecoklatan, selanjutnya kita masukkan bawang putih, kemudian bawang merah, selanjutnya kita masukkan langsung baksonya. Biar baksonya matang nih. Aduk. Oke, kita aduk terus sampai matang, sampai wangi bawang dan daging serta baksonya dari keluar. Oke, apabila sudah keluar wangi harumnya, selanjutnya kita masukkan daun bawang, dan kita aduk sebentar. Masukkan tomat, kemudian kol, dan sawi, kita tumis tidak terlalu lama. Kita tunggu sampai sayurnya sedikit lagi. Pada menumis ini kita berikan sedikit saja garam supaya bumbunya jadi terasa gurih. Oke, setelah sayuran serta bumbu sudah kita tumis, selanjutnya kita masukkan nasi dan mie-nya. Namun pada tahapan ini api kompornya agak sedikit dikecilkan supaya tidak hangus. Masukkan nasinya. Setengah dulu. Kemudian kita masukkan mie-nya. Mie-nya ini direbus terlebih dahulu ya. Mie-nya ini bisa menggunakan mie telur ataupun mie instan. Oke, kita masukkan kembali nasinya. Kali ini kita menggunakan sambal terasi saset sebagai varian rasa pedasnya. Jadi nanti ada wangi-wangi terasinya. Jadi lebih fresh, gurih, dan mantap lah pokoknya. Oke, kita masukkan sambal terasinya.
kita pakai 2 saset. Tapi kalau mau yang lebih pedas bisa disesuaikan ya, bisa disesuaikan dengan selera. Selanjutnya kita berikan kecap. Ini salah, sedikit kaldu. Kemudian garam. Ini kurang lebih 1 sendok teh. Setelah kita masukkan semuanya baru diaduk sampai rata. Nasi goreng ini diaduk agak lama karena biar bumbunya lebih merata dan meresap ke dalam nasinya. Sudah merata semua bumbunya dan ini sudah masak.